Wel, fe drawn ni'n ôl felly at Colosiaid a phenod 4 ac edrych heno ar adnodau 7 hyd at 18. Mae'n ddarn eithaf hir. Mae Paul wedi gorffen trafod y materion blaenaf oedd ganddo fe i drafod gyda'r eglwys. Beth oedd rheini? Wel, pwy yw Iesu Grist? Beth yw ei efengyl e? Beth yn ei wneud â gau y thrawiaeth? Sut i fyw fel Cristnogion? Yn yr eglwys, yn ein cartref, yn y byd. A nawr wrth ddod at y diwedd, mae Paul yn gorffen gyda Cyfarchion Terfynol. Greetings, final greetings. Mae Paul, fel i chi wedi sylwi wrth ddarllen, neu wrth ddilyn, neu wrth wrando ar y darn yn barod, yn restru nifer o bobl. Mae'n cyfeirio atyn nhw, falle'n rhoi rhyw bwt bach amdanyn nhw. Mae'n cyfarch rhai unigolion bersonol, rhoi cyngor i eraill. Ac yna, ar y diwedd, adnod 18 i ni, mae yn dweud ei fod yn ysgrifennu a'i law i hun. A hynny, fel tystiolaeth, mae fe oedd awdur yr epistol. Rhaid i ni gofio fod y darn yma yn gymaint o air Duw ar benod cyntaf. Mae'n gymaint o air Duw ac yw gweddill yr epistol ac o ran hynny gweddill y Testament newydd. Ac felly y mae yn fuddiol i ni. All scripture is God-breathed and is profitable for us. And so, this section, mae just cyfarchion, mae yn fuddiol i ni, ac i ni gallu dysgu rhywfaint o ddiwrthio, gobeithio. Fi am fynd trwy yn syml iawn, gyflym falle, rhai o'r enwau a'r cyfeiriadau neu'r cymeriadau sydd gan Paul fan hyn. Just nodi y sylwadau mae e'n gwneud arnyn nhw, yr unigolion yma. A wedyn gobeithio allan ni gymhwyso hynny i ni hefyd. Cyn bod ni'n mynd ati i restru rai o'r, neu nodi rai o'r enwau yma, gai ddweud ambell i beth yn gyffredinol am Paul yn arbennig, wrth i ni edrych ar y darn yma. Fi'n credu bod ni'n dysgu tipyn am Paul ei hun yn yr adnodau hyn. Ni'n dysgu tipyn am galon Paul fel person. A ni'n gallu dweud hynny, fod Paul yn berson pobol. Chi'n clywed yr ymadrodd yna, yndych chi? Person pobol. Ac yr oedd Paul, mae'n amlwg fod Paul yn hoffi pobol. Oedd e'n gwerthfawrogi Cristnogion eraill. Chybod roedd Paul yn ddyn mawr. Falle Paul yw un o'r dynion, y dyn mwyaf. Ar wahân i'r arglwydd wrth gwrs. Falle Paul yw dyn mwyaf mae'r byd yma wedi ei weld. Oedd e'n feddyliwr mawr. Roedd Iesu Grist wedi ymddiried yna fe. Dyna pam dewiswyd Paul. Achos roedd e mor ddawnus. A roedd Iesu Grist wedi dewis, chi'n cofio, yn dweud wrth un o'r disgyblion. Mae hwn yn llestr etholedig i mi. Wedi dewis y dyn yma i fynd ar efengyl i'r cenhedloedd. Wedi dewis y dyn yma, mae'n mynd i ysgrifennu ran fwyaf o'r Testament newydd. Ac i ni mor ddiolchgar am eiriau Paul. Roedd e'n ddyn aruthrol o fawr. Ond nid ynys oedd Paul. Oedd angen pobl eraill arno fe. Ac roedd e'n gwerthfawrogi pobl eraill a chwmni pobl eraill. Chybod, doedd e ddim yn aloof, doedd e ddim am bod ar ben ei hun. Yn hynny, mae'n debyg i'r arglwydd ei hun. Roedd Iesu Grist ddim fel yna, mae yr arglwydd yw e a fe oedd y Meseia, fe ddewisodd e 12. Ynddo fe, 12 dyn. 12 dyn oedd ei gwendidau. Ond roedd angen nhw, roedd e'n moyn nhw, ac roedd e'n gwerthfawrogi i cwmni nhw.
Ac felly Paul hefyd. A sylwch cyn bod ni'n mynd ati yn fwy manwl, y ffordd mae e'n disgrifio y Cristnogion eraill yma sydd gydag, enghraifft Tychicus. Dyw e ddim yn just dweud Tychicus, mae Tychicus yn cofio atoch chi. Mae e'n dweud Tychicus, y brawd annwyl. Dyw e ddim yn dweud Onesimus, a dyna fe. Mae e'n dweud Onesimus, y brawd ffyddlon. Dyw e ddim yn dweud Lyc. A na fe, mae'n dweud mae Lyc y meddyg annwyl yn cyfarch. Y pwynt dwi'n gwneud yw hyn, roedd Paul yn gallu ffindo rhywbeth cadarnhaol i ddweud am y Cristnogion hyn. Mae'n siŵr bod yna bethau negyddol allai wedi dweud amdanyn nhw'n i gyd am gwendidau yn dyn ni. Ond dyw Paul ddim fyna. Dyw e ddim yn just wrth i fodd yn dweud am y Cristnogion hyn a wedyn pwynt y mas rhyw wendid yn nhw. Yn hytrach, mae'n canmol. Mae'n ffeindio rhywbeth da i ddweud amdano. Mae'n gweld rhyw rinwedd yn nhw. A fi'n credu bod yna wers yn hynny i ni. Mae rai bobl, chi'n dod ar ei traws nhw, a maen nhw'n siarad am rhywun, a maen nhw wastad yn gweud rhywbeth negyddol amdanyn nhw. A mae Cristnogion yn gallu bod fel yna hefyd. Mae'n dechrau siarad am rhywun, a wedyn straight, mae'n rhyw wendid. Mae rhywbeth o'i le arnyn nhw. Wel, oedd Paul ddim fel yna, dylen ni ddim fod fel yna hefyd. Mae'n ddim yn rwydd i ni ffeindio gwendidau. Bobl bach, mae gwendidau yn ei gyd. Llawer gwell yw siarad am bobl a dod ar ryw rinwedd amdanyn nhw. Byddwn ni'n gwerthfawrogi, bethau pobl yn siarad amdano ni fel yna, byddwn ni. Yn hytrach na fel arall. Wel, dyna ni am yn gyffredinol. 3 grŵp sydd gyda ni fan hyn yn y cyfarchion. 3 groups of people. Ni fynd at yr cyntaf, sef 2 berson, 2 deithydd, neu 2 genad, 2 messengers, or 2 travellers i ddechrau, sef Tychicus ac Onesimus. Tychicus i ddechrau. Mae enw'r dyn yma yn troi lan 5 gwaith yn y Testament Newydd. Chi'n gweld y fan hyn yn adnod 7. Fe gewch yr holl hanes amdanaf gan Tychicus, y brawd annwyl a'r gweinidog ffyddlon. I ni'n gweld gyda yn Ephesus. Mae ddim yn mynd i roi'r cyfeiriadau i chi, ond byddwch chi ddarllen yn actau. Dyna yn Ephesus pan oedd Paul fyna, ar y ffordd nôl i Jerusalem, i ni'n dod ar draws Tychicus am y tro cyntaf. A fe deithiodd gyda Paul o Ephesus i Jerusalem, ac aros gyda Paul wedyn am y 4 mlynedd nesaf. Ac felly mae gyda Paul nawr yn Rhufain. Cofio bod Paul yn y jail. Ond mae Tychicus yna. Ac hwn yw'r un, mae Paul yn ymddiried y llythyr iddo fe. Mae i fynd y daith hir o Rhufain dros y môr, teithio dros y môr eto, a teithio yr holl ffordd i Colosia. Gyda'r llythyr yma. Taith hir y ffyryglis, ac mae gario'r llythyr yma, y llythyr at y Colosiaid, hefyd yr epistol at Philemon, ac hefyd at yr Ephesiaid, a'r llythyr yna soniais i amdano fe, a at y Laodiceaid sydd wedi ei golli erbyn hyn. Ac felly ni'n ddiolchgar i Tychicus am wneud hyn, achos heb i waith byddai'r epistol ddim wedi cyrraedd ni. Bydde fe ddim wedi cyrraedd y Colosiaid yn y lle cyntaf, a bydde fe ddim gyda ni. Ar ben hynny, yr oedd i ddarllen, falle, ond mae Paul yn dweud, fe fydd yn rhoi mwy o fahanes i chi, ac fe fydd yn eich calanogi. Fe fydde fe'n ymhelaethu. A siŵr o fod yn dweud mwy. Wel, ddim jyst roi'r hanes, ond roedd Paul yn ymddiried yn Tychicus i gario ymlaen, i ymhelaethu ar beth mae Paul yn siarad yno fe yn yr epistol. Felly roedd yn ymddiried yn y dyn yma. A mae'n galw dydy yn gweinidog ffyddlon am cydwas yn yr arglwydd. Eto, yr elfen yma o canmol y dyn yma. Mae'n gydwas, mae fel fi, yn was. Chod, apostol Paul anna. Ond mae'n bol yn dweud bod Tychicus, rhan fwyaf o'n i ddim wedi clywed llawer amdano fe, ond Tychicus, mae e'n gydwas hefyd. Wel, diolch am bobl fel hyn, sydd mae Dyw yn ymddiried yn nhw i ddod a gair Dyw ato ni. Wedyn ni, gan i nodi Onesimus yn ail o dan y pennawd cyntaf yma o'r 2 deithydd. Onesimus. Nawr, pwy oedd Onesimus? Wel, bydd rhaid chi'n gwybod, ond falle bydd rhaid chi ddim. Ceithwas oedd Onesimus, ac oedd e'n dod adre gyda Tychicus. Achos roedd hi yn
caethwas oedd wedi ffoi o Colosia. Ych chi'n cael yr hanes yn y llythyr arall, yn llythyr Paul at Philemon. Tybed os ych chi'n gyfarwydd ar epistol at Philemon. Ar i'n meddwl wrth baratoi, pryd gysyn ni bregaeth ar Philemon ddiwetha. Wy'n cofio blynyddoedd yn ôl, pan o'n i yn far ddegau, siwr o fod. Fi'n cofio 3 sil a 3 ffrigaethwr gwahanol, annibynnol ar ei gilydd yn pregethu ar Philemon. A nawr, ni ddim yn clywed llawer o bregethu ar Philemon. Wel, pwy oedd Philemon? Wel, Philemon oedd un o'r aelodau yn yr eglwys yn Colosia, ac roedd ganddo fe gweithwas o'r enw Onesimus, ac roedd Onesimus wedi twyllo fe, wedi dwy'n arian ac wedi ffoi. Ac oedd wedi ffoi Rhufain. Ond yn Rhufain, oedd wedi dod ar draws Paul. Ac roedd Paul wedi rannu'r efengil gyda ge. A chi gwybod beth ddigwyddodd i Onesimus? Fe ddaeth yn Gristion yn Rhufain, bell i ffwrdd o Colosia. A mae Paul nawr yn danfon Onesimus nôl at ei hen feistr. A dyna beth yw'r llythyr. Darllenwch mae dim ond yn cymryd 5 munud i chi. Y llythyr at y Philemon yw Paul yn dweud wrth y Cristion yma, Philemon, i dderbyn Onesimus yn ôl. Fel caethwas, ond fel brawd hefyd. Ac felly mae hyn yn ddiddorol iawn fan hyn. Fod Paul hefyd yn dweud wrth yr eglwys i dderbyn. Y dyn yma oedd wedi bradychu nhw, wedi dwy'n arian, wedi rhedeg i ffwrdd. Ond mae nawr yn ddyn newydd. Dderbyniwch yn ôl. Mae'n atgoffa ni o ddau beth yn diwedd. Mae'n atgoffa ni ddechrau fod pawb yn gallu gwneud cawlach o'i bywyd. We've all messed up our lives, ond mae gobaith i bawb. Os yw bobl yn clywed yr efengil ac yn troi. Chybod, ar gyfer pobl fel hyn mae'r efengil. Ond mae'n atgoffa ni o ail beth, yn dydy e? Mae Cristnogion sydd wedi profi poen, a loes, a siom, ar drail pobl eraill, hyd yn oed ar drail Cristnogion eraill, i faddau iddyn nhw. Dyna i ni fod i'n neud fel Cristnogion. Fe fyddwn ni'n cael ein brifo. Fe fydd pobl yn troseddu yn ein herbyn ni. Ond dyma beth yw neges yr epistol at Philemon. Eich dyletswydd fel Cristion yw i faddau i bobl. Felly dyna'r grŵp cyntaf. Yr ail grŵp y mae Paul yn enwi yw 3 Jews sydd yn danfon eu cyfarchion. Dewch ni fynd trwyddyn nhw gyda'n gilydd. Yr un cyntaf, Aristarchus, enw da, yn dyfa, Aristarchus. Mae Paul yn dweud, mae Aristarchus, vers 10, fy nghyd garcharor yn eich cyfarch. Rhaid byddwn ni'n gwybod am Aristarchus. Wel, chi gallu ffindo fel rhan fwyaf o'r rhain yn y llyfr Actau. Oedd e wedi cael ei geni yn Thessalonica, ond oedd ddim wedi cael ei geni yn Israel, ond wedi ei geni yn Thessalonica. Ac i ni'n darllen amdano fe fod e fyna yn llyfr Actau yn Ephesus eto. Chi'n cofio pan ddigwyddodd y cynnwrf, pan oedd yr terfysg yna wedi digwydd, pan oedd y gofaint oedd yn gwneud y temlau bach i Diana, Paul yn dechrau pregethu yna, ac pobl yn dechrau troi yn Gristnogion ac yn cael gwared ar y temlau bach mae i Diana. A oedd y riot yna yn Ephesus. Ac oedden nhw wedi cipio rai o'r Cristnogion yma mwyn i bwrw nhw. Fel un o'n nhw oedd Aristarchus. Oedd e fyna yn ei chanol i a gas e rough time yn Ephesus. Oedd e wedi dioddau y dyn yma. Oedd e'n gwybod beth oedd eledigaeth. Ond mae fe fan hyn gyda Paul. Oedd e'n disgwyl fel bod e wedi aros eto gyda Paul ar y daith o Ephesus i Jerusalem a wedyn i Rhufain. A mae Paul yn dweud fy nghyd garcharor. Nawr, dydy yna ddim siŵr o fod yn meddwl fod e yn y carchar gyda Paul, ond siŵr o fod beth mae'n meddwl oedd bod e'n aros gyda Paul, bod e'n dod i'r carchar. Oedd e ddim wedi garcharu, ond oedd e'n dod mwyn cadw cwmni i Paul. Oedd e'n dewis hynny. Ac felly dyma ddyn oedd yn dangos cyd-ymdeimlad. Dyn oedd yn aros yr un peth, beth bynnag yr amgylchiadau. Oedd e moyn helpu Paul, am eisiau pobl fel hyn yn oes e. Pobl sydd yn aros gyda chi. Beth bynnag sydd yn digwydd, beth bynnag yw tywydd fel petai. Chi moyn ffrindiau fel hyn. Chi'n gwybod chi gallu dibynnu arnyn nhw. Bynnag sydd yn digwydd i chi, diolch am ffrindiau fel hyn, sydd mynd i sticio gyda chi, ac yn bolon dioddef fel nath Aristarchus. Ni symud ymlaen. Yr ail iddew a'r pedwerydd i ni'n nodi fan hyn. A Marc. Marc. Pwy yw Marc? Wel, chi'n gwybod pwy yw Marc? Ioan Marc, fel mae'n cael ei alw yn
llyfr yr actau. Fe yw'r awdur, yr efengyl yn ôl Marc. Roedd gyda Paul hefyd yn Rhufain. A mae hyn yn ddiddorol. Allwn ni ymelaethu ar rhain i gyd, ond mae eisiau ni fynd yn gloi. Beth allwn ni ddweud am Marc ei hun? Wel, falle'r prif peth i ni'n nodi am Marc fan hyn yw, oedd wedi bod yn siom i Paul. Chi'n cofio'r stori eto yn yr actau, byddwch chi darllen os chi wedi anghofio, fod Paul a Barnabas wedi mynd ar daith, a fod Marc wedi dod gyda nhw, ond oedd Marc wedyn wedi troi gefn arnyn nhw. Oedden nhw wedi cyrraedd rhyw pan, a oedd Marc wedi troi yn mynd yn ôl. Ac felly, wedi achosi tymyn bach o siom. A nes ymlaen, mae Barnabas am fynd â Marc gyda ge. A Paul yn dweud, na, mae wedi gadael ni lawr. Fi ddim moyn mynd â Marc gyda ni. Mae'n mynd i peryglu y daith. Ac roedd cymaint o anghytundeb rhwng Paul a Barnabas. Oedden nhw wedi mynd i ffordd ei hun. Dros y dyn ifanc yma, Marc. Ac yn ddiddorol, mae Paul yn dweud fan hyn bod Marc yn gefnder i Barnabas. Felly yna pam roedd Barnabas yn bleidiol i gyrrio ymlaen gyda Paul. Ond Paul, na. Doedd e ddim yn gweld bod Marc yn digon eiddfed, yn digon parod, yn iawn, yn ddoeth i gario ymlaen gyda. Ond fan hyn, erbyn hyn, mae amser wedi mynd heibio. Mae blynyddoedd wedi mynd heibio. A mae Marc nôl yn Rhufain. A mae Paul yn dweud amdano fe, cawsoch o'r chmynion ynglyn ag ef, os daw atoch, rwch croeso iddo. Dyw Paul ddim yn dal dig yn erbyn Marc. Mae rhaid bod Marc wedi eiddfedu erbyn hyn. Yn sicr, i ni'n gwybod nes ymlaen bod Paul yn mynd i ysgrifennu at Timotheus. 2 Timothy 4 and verse 11. Cymer Marc a dŵ gyda thi, yn dweud o Timotheus. Cymer Marc a dŵ gyda thi. Yn dewch ar hyn, can esbuddio yw e fe i mi i'r weinidogaeth. Waw, mae hwnna'n gret yn ddiwedd, achos mae'n dangos bod Marc wedi newid, a bod Paul hefyd wedi newid i feddwl tuag at y dyn yma, Marc. Mae'n fuddiol i fi nawr. Oedd e'n siom i fi ar un adeg, ond mae'n fuddiol i fi nawr. Mae hwnna'n gysur i ni, ynddi e? Falle ar un adeg doeddwn ni ddim mor dda, ddim mor ffyddlon, ddim mor ddibynadwy. Ond mae pawb gallu newid. Ac i ni hefyd yn gallu meddwl, wel, os o'n i ddim yn fuddiol ar un adeg, wel, allai fod yn fuddiol yn y dyfodol. Awn ni mlaen. Person nesaf, Jesus, mae'n dweud fan hyn. Jesus a elwyr Justice. Yn Saesneg, mae'n dweud Jesus, achos dyna'r enw. Roedd Iesu yn enw cyffredin yn y Testament Newydd. Just y ffurf groeg ar Joshua yw Iesu. A dyma Jesus yw gyda ni fan hyn, ond un arall. A wedyn mae'n dweud, hwnna enw'r Justice. Ni ddim yn siŵr os yw Justice yn rhyw fath o enw arall ar ei gyfer e, neu os oedd yn rhyw fath o ffug enw. Chybod, yn disgrifio fe. Justice, fyna'n meddwl cyfiawn. Just. A ni'n gwybod dim byd am y dyn yma. Neu braidd dim byd am y dyn yma. Ni'n gwybod yn iddew, ni'n gwybod bod Elma yn Rhufain gyda Paul. A mae'n un o'r credinwyr. Ac yn iddew fel wedes i. A fydde hynny yn rhoi hwb i Paul, achos doedd dim lot yr iddewon yn Gristnogion. Ac roedd hynny'n loes i Paul. Ond dyma iddew, cyd iddew, oedd gyda ge yn Gristion. A sylwch beth mae'n dweud amdano fe. Wel, am y tri hyn, buont yn gysur mawr i mi. They have been a great comfort to me. Y gair groeg yw paregoria. Falle chi wedi clywed am paregoric, rhyw fath o drug yw hynny, a chi'n cymryd a mae'n lleddfu eich poen chi. A dyna'r gair fan hyn. Mae Paul yn dweud, mae'r dyn yma, mae wedi bod fel rhywbeth sydd yn lleddfu mhoen i. Peth da i ddweud am rhywun, ynddo fe? Mae eisiau Cristnogion fel yna, y dyddiau yma. We need Christians like this who can comfort other Christians. Wel, dyna'r ail grŵp. Gyda fynd lan at y trydydd grŵp. 3 o'r cenhedloedd, 3 Gentiles. Epaphras. I ddechrau. Verse 12. Y mae Epaphras, sy'n un ohonoch, ceithwas Crist Iesu, yn eich cyfarch. Nawr, wedi dod ar draws Epaphras yn barod, yn dyn ni. Gobeithio, falle i chi'n cofio amdano fe. Fe oedd wedi sefydlu yr eglwys yn Colosia. Roedd Paul beth wedi bod i'r eglwys yn Colosia. Epaphras oedd yr un siŵr o fod oedd wedi mynd a dechrau yr eglwys. So gallwch chi ddweud, fe oedd y sylfaenydd, fe oedd, os licwch chi, y gweinidog gwreiddiol yn Colosia. Ond nawr,
mae wedi mynd i Rhufain, a mae wedi mynd i Rhufain efallai mwyn ffeindio Paul, mwyn siarad â Paul oherwydd y problemau oedd yn dechrau codi yn Colosia. Mae wedi rannu gyda Paul am beth sydd yn digwydd yna. Oedd o dan ymosodiad i hun. Ni'n gwybod bod e'r gair athrawon hyn falle wedi dod i mewn, a falle roedd yn ymosod ar Epaphras i hun, ac felly mae wedi mynd i gael cyngor gan Paul. A be mae Paul yn dweud am y dyn yma? Yr wyf yn tystio amdano, a i fod yn llyfurion ddygn tros o chwi, a thros yr rhai sydd yn Laodicea ac yn Hierapolis. Ac mae e'n gweddio, medd Paul, vers 12b, y mae ef bob amser yn gweddio'n dair dros o chwi. Ar i chwi sefyll yn gadar. Mae hynny'n atgoffa ni yn dydi o pwynt y llythyr, yr heresiau yma. Beth oedd y prif peth am yr epistol yma? Bobl un oedd yn dod mewn ac yn arwain y Cristnogion a'r gyfeilion gyda beth ydyn nhw'n dysgu, sut i fod yn aeddfed, sut i symud ymlaen, sut i fod yn Cristnogion well. Wel, roedd Paul wedi dweud ac roedd Epaphras yn cytuno gyda ge, nid dyna beth sydd eisiau. Mae Iesu Grist yn ddigon, mae pob cyflawnder yn Iesu Grist. A dyma fe i ffwrdd o'r eglwys yma'n Colosia, a mae'n gweddio dros nhw. Gweddio bydden nhw yn bod yn Gristnogion aeddfed a chyflawn. Mae'n dda, ffrindiau, pan mae pobl yn gweddio dros chi. Ac yn gweddio hyn, bod chi'n dod yn Gristion mwy aeddfed ac yn Gristion mwy cyflawn. Mae'n sgoffa ni yn dydi o neges ges ni rhai wythnosau nôl at y Corinthiaid. Peidiwch â fod yn babanod, peidiwch â fod yn blant, ond byddwch yn aeddfed. Be mature, don't be like children. Yna ble mae Epaphras, bell i ffwrdd o'r bobl yma, yn gweddio a bydden nhw'n dod yn fwy aeddfed ac yn fwy cyflawn. Amser yn mynd mewn bawb, felly Lyc yw'r person nesaf. Dwi am sôn amdano fe. Di cyfeirio'n barod fod Paul yn ei galw yn Lyc, y meddyg annwyl. Pwy yw'r Lyc yma? Wel, y Lyc ysgrifennodd Efengyl Lyc. Mae'n ddiddorol, roedd yna yn Rhufain gyda Marc. A nes ymlaen, mae'r ddoi hyn yn mynd i ysgrifennu'r Efengyl. Nhw ddim yn ysgrifennu eto, ond maen nhw'n wyna gyda'i gilydd. Falle nhw'n siarad am y beth. Falle roedd Marc yn dweud, fi'n meddwl ysgrifennu bach ar fywyd Iesu Grist, fel bod Cristnogion y dyfodol yn gwybod. A Lyc falle meddwl, mae'n syni da, na fi ar un beth. I ni mor ddiolchgar i'r ddau hyn. I ni mor ddiolchgar i Lyc, bod wedi ysgrifennu i Efengyl. Heb Efengyl Lyc, byddwn ni ddim wedi cael pregaeth bore yma. Am y dyn dall. Achos Lyc ysgrifennodd hynny. Heb Lyc, byddwn ni ddim yn gwybod am y Mab y Fradlon. Heb Lyc, byddwn ni ddim yn gwybod am Samaria Tregarog. Heb Lyc, byddwn ni ddim yn gwybod am ddydd y Pentecost. Heb Lyc, byddwn ni ddim yn gwybod am sut dath Paul yn Gristion. Lyc ysgrifennodd llyfr actau hefyd. Roedd yma gyda Paul yn Rhufain. A mae wastad gyda Paul. Dyn mawr, dyn galluog, fel Paul. Mae pawb yn dweud bod yn ysgrifennydd da, yn hanesydd da. Mae'n siŵr bod Paul a Lyc yn gwerthfawrogi gilydd, yn gallu siarad gyda'i gilydd. Ac mae Paul yn dweud unwaith to at Timotheus, ar y diwedd, cyn i farwolaeth e. Pawb wedi gadael e. Ond y Lyc dal e fe. Y meddyg annwyl. Wel, gdewch ni ddod, ffrindiau, at yr un ola sydd fan hyn. A mae yna rhywbeth trist, ni'n gorffen ar nodyn trist. Tor calonis, poenus, gyda'r cyfeiriad ola. Vers 14, y mae Lyc, y meddyg annwyl, a Demas yn eich cyfarch. There's something poignant about this reference. Mae Demas eto yn un o'r cenhedloedd, ond gyda Paul fan hyn, yn yla i gyfarchion at yr eglwys yng Nghoolosia. Ond nes ymlaen i chi'n gweld, ar ôl hyn, later on, 2 Timothy 4, verse 10, once again, i ni'n darllen hyn. Bydd ddyfal i ddyfod ataf yn ebrwydd medd Timotheus. Canis Demas am gadawodd, gan gari'r byd presennol, ac a aeth ymaith i Thessalonica. Demas am gadawodd. Dyn a ddechreuodd yn dda. Cwmni iawn. Mae yn y cwmni iawn fan hyn. Mae gyda Paul yn Rhufain. Mae'n un o'r Cristnogion yma. Ond nes ymlaen, mae Paul yn ysgrifennu at Timotheus yn ddim wedi mynd. Gan gari'r byd presennol. Mae'n atgoffa ni yn dydi o rhywun arall.
Mae'n atgoffa ni o Judas. Dechreuodd yn dda, ond gorffen yn wael. A mae hyn yn atgoffa ni, ffrindiau, bod angen dyfalbarhau tan y diwedd. Does dim un ohono ni yn gallu eistedd fan hyn, neu sefyll fan hyn, a meddwl, wel, Demas ydw i. Na, mae rhaid i ni gyd feddwl, wel, tybed os daw Demas, bydda i, neu yn hytrach, dweud oedd ddim moyn bod yn Demas, fy hun. Ble byddwn ni mewn blwyddyn? Ble byddwn ni mewn 5 mlynedd? I nawr. Doedd neb yn gwybod. Doedd neb yn meddwl, fel oedd neb yn meddwl gyda Judas. O, mae'n mynd i fradychu. Doedd neb o'r disgyblion yn meddwl hynny. Tybed os oedd Paul yn gwybod? Fi'n amau os oedd Paul yn gwybod am Demas. Mae yn ddiddorol, yn dydi? Chi'n cofio fi'n dweud bod Paul yn dweud rhywbeth da am bob un. Mae e'n dweud a Demas yn eich cyfach. Dwi ddim yn dweud am Demas. Y brawd ffyddlon, neu dim byd fel yna. Falle ni'n darllen gormod fan hyn, ond mae'n ddiddorol. Tybed os oedd Paul yn rhyw fath o amau. Weithiau, mae'n ysio beth amheuaeth cywir, diwiol. Tybed, mae'r cwestiwn. Ydy'r person hyn mewn gwirionedd a real thing? Wi ddim yn gwybod. Siwr o fod yn achos Paul a Demas, roedd Paul ys yn meddwl bydd e gyda fi. Dyma ddyn da. Ond na, blynyddoedd yn ddiweddarach, mae yn y byd. A dyna'i broblem e. Mae wedi caru'r byd presennol. Mae e fel graig lot. Oedd methu mynd ymlaen, gorfod edrych yn ôl. A felly dyma rybydd i ni. Ar y diwedd. I beidio bod fel Demas. Ni'n nabod pobl yn dyn ni. Pobl oedd blynyddoedd yn ôl yn gryf. Yn ffyddlon. Ond bellach sydd wedi cwympo i ffwrdd. Beth yw'r allwedd, ffrindiau? Wel, mae rhaid i ni nôl at bore yma, ceisio, yn dyfe. We must continue to seek. Mae rhaid dyfalbarhau. Rhaid i ni beidio eisiau yn ôl. Ymestyn ymlaen. Rhaid ceisio gras. Dyna ffordd mae Paul yn gorffen. Gras fyddo gyda chwi. Dyna beth i ni moyn. O hyd ac o hyd, gras. I'n cadw ni i fynd. Wel, bydde i ddiw i roi y gras yma i ni ddyfalbarhau. Amen.